cabeza. Ay, mesa. Yo, sai que é oso? Devo ir lá? Ah, então não vini. Você não pede, mas não vai jogar na aventura. Yo! Mais tu sais, mais les gars, non. Là, pas de problème. On t'a le con. Yo, Baz. On est bon. A pas ni poule ni cabou. Qui nous a eu, Baz? Si ven la ton moun fèk pout pou mwen la. Yon nou ap.